Dwi'n cofio jyst cael gymaint o hwyl ar y beic yma. Ond fi'n chwalu'r beic yma, cael 4-5 puncture a crasio brains fi allan. Dwi'n cofio fi a ffrind fi yn ffeindio'r hen chwarel yma, hen ledmain oedd o. Fi'n cwch yn mynd efo'r hawliau a jyst tyllu jumps, dwi. Ddim syniad beth ni'n neud, o'n jyst yn bildio'r jumps anfer yma. Mae gen ti gymaint o bethau, fatha variables i computer fel ti'n mynd. Mae'n insane o beth. Mae'n fatha puzzle anfer, dwi. Un o fi yw Manon Lloyd, cyn seiclwyr proffesiynol a nawr rhan o tîm seiclo S4C. Dros y misoedd nesaf, fi'n mynd i cwrdd â rai o seiclwyr gorau Cymru a dod i'n nabod nhw tymau bach yn well dros sgwrs ar y beic. Ar gyfer sgwrs o'r beic yma, fi wedi dod i Blaenau Ffestiniog i cwrdd â cyn beicwyr proffesiynol a cyflwynydd y teledu Emyr Davies. A rhybydd bach, mae fe bach yn nuts. Mae heddi mynd i fod yn sport. Helo. Mae'n neis i cwrdd â ti. Ti nesa, ia? Oh, no, absolutely not. Hwna'n entrance pretty impressive. Mae'r tywydd dde. Ie, diolch ar ei orau, ond entrance mae gallu bod yn waith ma'n dweud ti hynna. Ie? Ie. Ti'n dod i arfer o fo. Mae dim beic mynydd gyda fi. Na, ti'n gweld. Mae'n edrych yn neis o. Nw'n i ffendio off i'w gwyrdd yn y beth i sy'n reidio. Ie, nw'n i gael lawr. Gwrdd i lawr. Ie, edrych mlaen i fe. Dyna te. Oh gosh, mae'r bant yn barod. Aros i fi. Right, so hwn dweud gwyrdd, gravel bike specific trail. Mae'na bumps quite cool, lle ti'n cynt, so manuals fel that. Holy moly! Mae'n bit too close to fo. Coffi di, dwi eisiau coffi di, cri. Mae'n bach yn oer heddi, ond mae fe'n bert iawn yma, dwi'n. Dim yn oer heddiw, mae'n lyflu yma. Na, mae'n anhygoel, yndi. Ti'n Gogledd Cymru ar ei orau. Ie. So ti'n tyfu lan yn seiclo fan hyn? Do, nes i dyfu fyny yn lle bach yn ysbyty ifan. Just draw fanna, a wedyn da ni'n antur-stiniog heddiw. Digon lwcus i fod yn rhan o hwn o'r dechrau'r lle yma, actually. Mae tirwedd yn fama lle nes i dyfu fyny. Mae wedi bod yn help mawr i fi yn yrfa i, ti'n bo? Ie. Be o cof cynta ti o bod ar beic? Be wedi dechrau? So o'n i'n ysgol Dyffryn Conwy a o'n e ddwrnod agored lle ti'n cael menthyg beic am ddim, ti'n bo? A nath ni, go on then, o'n i gael go ni. A mae fi a met yn mynd a dwi'n cofio jyst cael gymaint o hwyl ar y beic yma. Ond fi'n chwalu'r beic yma, cael 4-5 puncture a crasio brains fi allan. Ond ar ôl hynna ni'n hooked, o'n i jyst dda, waw, mae hyn yn anhygoel o brofiad. Dwi'n cofio fi a ffrind fi yn ffeindio'r hen chwarel yma, hen ledmain oedd o. A o'n e rwy'n siapio, wedyn dwi'n cwch yn mynd efo'r hawliau a jyst tyllu jumps, dwi. Ie. Ddim syniad beth ni'n neud, o'n i jyst yn bildio'r jumps anfer yma, anfertha. A dwi'n cofio bod yna, fi a fo, fatha, ti'n mynd gynta, dwi'n mynd gynta, ti'n mynd gynta. A wedyn un o'n i'n mynd, usually fi actually o'n mynd gynta. A oedd o'n i'n crasio brains fi allan, torri beic fi, neu weithio ddim mynd yn iawn, so. Ie, nath o jyst esblygu o hynna, really. O'n i fatha'n hooked ar hynna wedyn, dechrau mynd i rasio, a o'n e griw yn Gogledd Cymru, t'wo. Dim griw mawr, o'n e probably 5 na 6 o'n ni, ac o'n i gyd yn siarad Cymraeg, a oedden ni'n mynd i rasis mewn Lloegr, a neb yn gwybod, t'wo, fatha o'n i'n gweithio yn Gymraeg, a pob yn Saesneg, yn gwybod be oedden ni, so o'n i'n German neu beth, t'wo. Ond mae downhill mountain biking yn eitha insane. Mae mountain biking i fi, mae mountain biking yn insane. A wedyn mae downhill, mae'n just mind-blowing. Yndi, mae lot, mae ar y sharp end o'r sport. Mae fatha yr F1 os ti'n licio, ond eto lot mwy peryg, t'wo. Mae gen ti gymaint o bethau, fatha variables i computer fel ti'n mynd. Mae'n insane o beth. A mae'n really cool achos mae fatha puzzle anferth, t'wo. I fi, sori, ond o beicio ffordd, o'n i'n siarad, god, pam swn i'n neud hynna, mae'n boring, t'wo. Da chi jyst yn... Ond mae fatha, dwi'n cofio fatha meddwl pobl beicio ffordd, bod chi jyst yn syffro a jyst yn enjoyo'r syffro yma. Pam swn ti'n neud hynna, t'wo. Lles i fi, dwi'n cofio bod yn 13, 14, a dwi'n cofio neud o'n life goal fi, jyst gael mwyaf hwyl ni'n gallu. A ges i amser oedd anhygol ar y meic mynydd i, jyst yn rasio gwmpas y byd, Right te, pwy ffordd ni mewn nawr? Ar y gwyrdd? Ie, dim y di. Oh my, don't like it!
siŵr wneud hwn helpu Holy moly! dy career di rwsyd. Wel. Oh, Ti'n iawn? oh dear me. So, ti'n gweld fanna? Yeah? Chwarel na fanna, dwi'n 17. O'n i'n gweithio fanna yn Oce. stacio llechi. No way. Oedd o'n mwyaf mindless gwaith erioed. O'n i literally llechi ma dod off conveyor belt. O'n i gafon nhw, rhywun mewn box. No, gafon mewn It's like box. galed. Eisiau really cryddo, oedd o'n amazing. O'n i just fatha, wow! Dwi'n cofio oedd hi'n mis Chwefror ac oedd hi'n freezing. Lot mwy oer na hyn yna. Dyma 15, dwi'n bod sy'n cofio 15. Yeah. Oedd yr rhaglen ar nos Gwenwch a nos Wener. Dyma nhw yn cynnig ffilmio fi am y tymor. Ie. Neu jyst yr rhaglen bach documentary efo fi, t'wo. Dyma nhw'n dweud, yeah, oce, da ni am wneud o. A all of a sudden, dyma'r boi yn edrych ar y calendar rasio. Cos o'n i eisiau'r pwynt yma i chi rasio cwpan y byd. Pryd o'n i'n 17, geiaf 17, pryd o'n i'n 17 mewn 18. Ac o'n i'n dweud, t'wo, mae'n ras yn Sbaen mewn 2 fis, na'n mynd i hwnna. Gan i weld y calendar, a wedyn nath o edrych ag y penwythnos wedyn, mae'n ras yn Australia. Nath o ffonio fi, y bore wedyn, yn dweud, dwi wedi bwcio flight i ti i Australia, di Gwener nesa. Ac o'n i'n dweud, what? So nes i gael dweud boss fi, o'n i'n gwitio. Ond lwcus, oedd o'n beicio, so oedd o'n da. Ie. A wedyn all of a sudden, o'n i off. O'n i efo'r support man, beicio rownd y byd ac yn cael rhaglen bach beicio mynydd Ems iddyn nhw. A nawr ti'n ôl, beicio fyny. Ti wedi gweld am yna? Dwi wedi gweld o, ie. Faint amser ti wedi gweithio na? 1-3 mis, ie. Ti'n mynd i fwyd yna? Oh, Right, conta. right. Dwi'n reckon na ti di'r cyntaf gravel bike yn ei hwn, dwi'n meddwl. Ti'n credu? Yeah, I think so. Dwi'n meddwl sy'n neb arall. There you go, world's first. So, pryd oedd y bras gyntaf ti da? Beth oedd fi de? Dim ond i'n 14-13 ffordd na. Okay. So ar ôl y leadmine fun times, Yeah. dyma fi'n dechrau mynd i ras cynta. A hwnna jyst fatha agor y llygad mawr, t'wo. O'n i ar y beic ma oedd yn... Gwneud fi ddim pres, ddim support, really. T'wo, teulu ni'n mynd deulu cyfeithog, so beics yn really drud. A wedyn, i'r ras ma, ac yn cofio jyst gweld y campervans mawr ma, pobl beics neis, ac o'n i ar hen beic fel yn bits and bobs. Ond gas i gymaint o hwyl, t'wo. O'n i'n mynd da iawn yn dechrau o gwbl, o'n i'n, t'wo, dwi'n cofio beth o'n i, top 20 beth o. Wel, na, dal yn good. Dwi'n ond am 13 o beth. O'n i'n there, probably. I fod o'n i'n mynd da iawn i ddechrau, i'n syniad beth ni'n neud, ond o'n i'n hooked a pob peth just super obsessed amdan rasio o beicio mynydd, so. Ac o'n i just yn fatha, waw, oce. Do bob un waking hour fi, o'n i just yn meddwl amdan rasio. A es i improfio'n really fast, so. Es i climbio'r ranks i ddechrau off yn curo fi o 20 eiliad sy'n fawr yn downhill, to. I fod yn, dwi'n bod be oedd hi, so o'n i'n 14 yn dechrau. A erbyn 17, neu 18, nes i'n gwneud cwpan y byd cyntaf fi. Wow. Which oedd yn, o'n i'n competio efo... O'n i dal fo'r posteri yma ar wal fi'n sy'n mam fi adeg t'wo? Ac o'n i'n mynd i'r ras yma. Dwi'n cofio o'n i fatha, oh my god, dwi'n rasio yn erbyn y boi yma, fatha. Ac o'n i jyst fatha, fel la. Oedd o gyd yn brofiad anhygol i fynd o fod yn rhywle dim syniad beth ni'n neud i fod yn gwybod yn o leol. Pwy eidron y ti pan mae ti'n meddwl fi moyn neud hwn, fi moyn bod yn proffesiynol yn hwn? Dwi'n meddwl pryd nes i fatha qualify o'n gynta yn y ras na yn British Champ yn Junior. Adeg yna o'n i fatha, oce, reit. 17. Ie, 17, ie. Mae gen i fi jans go leo, kind of, fedra i neud hyn, t'wo? Ond mae fe... Ta fydd ni troi to dda? Os rydyn le, lle ni cael coffi bach neis twyl? Ie, come on, o'n i lawr, ie? Coffi bach. Yeah! Oh no! Bach o speed. Oh, ma' hwn yn mynd i bod yn neis. Hot chocolate, mas o'r glaw. Ie, tu fewn rysych. Lovely. Bach. Beth yw'r go-to coffee tea? Flat white. Flat white, yeah. Nice. So cyrraedd ni nôl pan mae ti'n 17? Ie, so o'n i wedi cael
y result dan yn qualifio yn gyntaf yn y British Champs, ond fel lot o rhasys adeg yna, o'n i'n crasio yn y finals, o'n i ddim yn consistent o gwbl, o'n i'n kind of well-known, gyda fi nickname The Crasher, a lot o Really? bobl. Yeah, so... Dim y nickname ti moyn? Na, mae hyn yn kind of diw'n theme rhwng yrfa i, really, tan reit yn y diwedd, fatha, o'n i'n amazing skills anhygol, di tyfu fyny ar y tirwedd yma, ni'n technegol i, o'n i'n amazing, dwi'n gwybod hynna. Pryd oedd o'n dod i'r pwysau, a pryd oedd o'n dod i reid perfformiad lawr, o'n i o hyd just yn colli mhen, ac o'n i hyd yn reidio way uwchben be o'n bosib i fi reidio, a just yn colli control, crasio, a oedd o gyd yn stori o what could have been, ac oedd o fatha, o'n i'n aml iawn yn gadw rasydd yn really blin efo'n hun, blin efo'r Beic am dorri neu upset. Ni o'n i ennill rei rasydd ac yn cael results da yna, ac o pob yn gwybod bod fi yn reidio really da, ond o'n i just ddim efo'r self-belief na. A ti'n ti wedi gweud ti wedi crasio lot o nickname gyda ti. Os ofon crasio gyda ti, cos mae siwg yn mynd o ofon gyda fi. Na, ddim gwbl, na. Dwi'n mwyn roed i torri mis. Dwi'n rhaid asgwyn roed i torri. Really? Dwi'n cael lot o anafiadau bach, ligaments a bethau, really drwg. Ond dwi wedi cael anafiadau really drwg am ymhen i fod yn honest. Concussion yma, Ie, dwi wedi cael nocio allan tua 11 o weithiau. Yr un gweitha ges i a nath hyn really effeithio fi lot. So, yn 2016, dwi'n cofio, erbyn hyn, o'n i'n professional, ond o'n i ar tîm really da, o'n i ar y World Cup circuit, so o'n i'n trafeilio rownd Ewrop ac y byd, a o'n i'n cael funding, ond o dal yn quite anodd yn gorau weithio yn y geia stwff, ond o'n i ar lefel really uchel, o'n i'n podiumio yn y British Nationals ar elite level, so o'n i up there, o'n i'n, really da. Dyma fi'n cael crash yn cwpan byd Fort William, dim bai fi o hwn tro, dyma brake yn ffeilio. Wel, dwi'n dweud dim bai fi, bai fi oedd o, cos o'n i digon stupid, ac o'n i'n meddwl sy'n gallu cyrraedd y gwylod a dal... O ti'n gwybod y dim brake? Oedd o'n mynd yn slow bach, oedd o'n fatha, cwch i mynd, o'n oil yn dod allan yno fo. Ac o'n i fatha, dwi'n just about yn gwylod, mae'n neud o'i gwylod. Cos qualifying oedd o, o'n i really eisiau qualifying. Ond o'n y ras yn fama, ras lleol fi, cos y penwythnos wedyn, so o'n i fatha, oce. Nes i gifio fyny ar y ras, cwpan byd yn Scotland, dod i fama. A really, ddylswn i'n mynd i bod yn rasio. Wan, os ti'n hit the ben... concussion protocols. Yna protocols, does. Ond do'n byd really o gwbl, a do'n i'n gwybod byd ydych yna. A nes i gael damwain bach yn fama, dda hit y cefn ym hen. Oedd ddim yn byd mowr, really, i cymaru'r crash arall, Jaffa Cakes na. Ond, be ddigwyddodd, achos, os ti'n cael un concussion, imaginio fatha bod o'n elevated efo strings a mae efo suspension fel ta. Ond pryd ti'n concussed yn barod, mae di chwyddo i gyd. So mae dy bend i'n llawn o fluid a stwff. So os ti'n hitio fe eto, so'n unlle brain y fynd. So mae fatha times 2 gwaith, mae fatha times 50, ti'n So the knock bach yn y cefn, cos o'n mhen i di chwyddo efo concussion yn barod. Oedd o fatha'n stratospheric concussion a nes i British Champs ras. Nes i hitio mhen yn fanna, nes i hitio mhen syth ar ôl o. A nes i dal i reidio, a pryd ti'n reidio, ti'n ysgwyd y ben. So oedd y damage o'n i wedi wneud, o'n i'n instantly meddwl, shit, dwi wedi really wneud beth un hyn o fama. So nes i rei gorau'r season yna, a ni fatha dwi angen restio, Ond oedd o'n nuts, because ath pethau jyst yn waith ac yn waith, nes i just mynd fatha spiral out of control efo depression, a just colli egni, ac o cognition fi'n mynd, o missus fi'n deud beth i fi, o'n i'n cofio 10 munud wedyn, cysgu o hyd, ceir yn pens ma. Ac o'n i'n mynd i doctor, ac doctor ddim yn colio fi, ond nhw'n mynd dall, o'n ddim awareness concussions. Ond nhw'n trio rhoi fi antidepressants, o'n i'n meddwl, dwi'n eisiau antidepressants. So o'n i mewn twll yn hun, because o'n ddim ffordd allan. Beth o ti wedi gwneud i dod mas o twll i gwella? Yn America, mae yna llwyth o ymchwil fewn i fatha psychedelic research efo madarch hyd, magic mushrooms. A dwi'n cofio gwrando a few podcasts am hyn, ac o'n i'n fatha, oh my god, mae hyn yn swnio'n amazing. So, oedd o fatha microdosing dyn nhw. So, ti'n mynd really teimlo'n byd o gwbl, ond be mae'n wneud ydy rhywbeth rhywun neurogenesis, sef, pryd ti'n cael brain damage essentialist, ti'n imaginio yr thought pathways, imaginio the motorways, mae'n mynd lawr o 8 lanes mewn i 2, so ti'n methu, di'r gwybodaeth methu mynd. Wedyn, be mae magic mushrooms yn wneud ar microdose, mae'n creu lwybrau newydd yn really fast.
A oedd o'n nuts, nes I gwchyn microdosio. A o'n i'n methu cywir peth. Really? O'n i'n gallu just cwchyn meddwl eto a pethau'n glir, oedd iselder fi'n mynd, oedd o just yn amazing. Ti gallu mynd i siop yn America, prynu nhw mewn siocled. Wow. Yeah, so mae allan yna. Da ni'n quite yna, da ni ar ei oholi efo hyn, achos mae pob yn meddwl bod o'n party drug pethau fel. So, ges I therapy i helpu, a nath yna just tip of the iceberg stuff. Ond dwi'n meddwl na'r crucial thing ydi fatha self-help stuff. Nes I ddarllen ffyw llyfrau a edrych yn ddyfn tu fewn yn hyn efo pam fi'n neud hyn. Wan, dwi'n mewn lle lle mae'n really nice, dwi'n gallu dewis i neud o cos dwi eisiau neud o. Fatha heddiw, so much fun, oedd o'n gret bod allan yna. Ponsio, cael hwyl, a weithiau yn reidio beic am 2-3 mis, weithiau yn reidio beic 2 waith yr wsos. Mae'n just fatha, mae'n lled really nice i fod, lle's, mae'r demons na oedd yna o blaens, os ti eisiau gael nhw'n demons, fatha, dyn nhw'n rheoli, a dwi'n mynd trio denig o'n byd i fynd i feicio, mae'n fatha, dwi eisiau mynd i feicio cos dwi eisiau mynd i feicio. A beth, gyda fa ti gyd, beth ti'n fwyaf prawd o? Dwi'n meddwl just y siwrna ar y ffordd, fatha, nes I roed neud o i fatha massive team efo big truck, oedd o gyd yn ffordd fi o neud o, a mae'n rhywbeth quite special amdan hynna, yr profiadau dwi wedi cael fo ffrindiau, lle dwi'n teimlo, o'n I wedi methu allan ar lot o help proffesiynol lle sy'n results wedi gallu well, ond ges I gymaint o blast, just byw mewn fan yn Ewrop, just yn trafeilio gwmpas. Llwyth o mates gorau fi, ddim boss yn gydaetha fi be I wneud, a oedd o just fyny fi ac oedd o'n amazing o brofiad. Wel, diolch am amser ti heddi. Felly tro nesaf, I dod nôl, a fydde'n tywydd neis a I dod am mountain bike fi. Ie. Diolch I ti, wedi bod yn lyflu.